Andahuaylas llaqtapaq paniykuna manam aqallachu, astawanqa rellenutapas sinchi sinchitan kaypi vendekunku paninchiskuna. Pani, qan rellenuchata vendekunki? Ah, sí, papá. Kusa, kay yaykuchaykunallapim relleno kachkan waq paniykuna. Qhawaychikyá. Lechón. Andahuaylas lechonqa miskim. Sí, Andahuaylas, chancho serranito. Ajá. Qhawaychik waq paniykuna, hamuychik, hamuychik. Kuchipa umanpas kaypi, qhawaychik. Ah, kuchipa uman. Ah, pani, qanqa kuchi umallata vendinki? Aw. Awya papay, kuchi umachallatam vendini. Haykam kuchi uma kachkan? 30, 25 chayna. Chinachu o kapunchu barracuchu imaynata? China. Ah, china. Orqo. Allin, allin. Lechón waq paniykuna Andahuaylaspi feriapi, kaypi panichis pani, imayna allinñachu? Allinlla, papá, buenos días. Qampas kuchi umata vendinki? Sí, yo vendo lechón y también cabecitas, papá. Kusa, kusa. Kilonpichu llusqin imaynata? Kilo está 40, papá. Kilo? Sí. Apachinkichichu kaymanta Cuscoman, Limaman imaynata? Sí, a todo sitio. Cuando nos hace pedido, llevamos a Cusco, a Lima, Ayacucho, más que nada a Abancay. La gente de Abancay nos consume bastante porque el lechoncito de Andahuaylas es... Miskicha. Claro, no es como de Abancay. Kay kuchi umatachu astawan munanku imaynata llaqta runakuna? A la gente del campo más que nada llevan cabecita. Pe. Umachanta, ¿no? Haykam kachkan kuchi uma? Ese está 25, 30, 35, 40 el grancito. Oh, allinpuni, allinpuni. Llaqta masiykuna kaymi kay feria, qhawaychikyá, lechón kamuchkan munayllaña, kaypipas kuchi uma, no? Kaypipas panichanchik mikuykuspanraq vendichkan. Pani, imaynallan allinñachu? Allinña ñuqaqa pani. Turiki kani. Ah, turi. Ah, qampas vendikuchkanki? Ari kay maychaykuya. A ver, a ver. Waq paniykuna. Kamagro rafunchik, malliykachisunchik. ¿Cómo, cómo? Hay, waq paniykuna. Sapa puncha vendenki? Sapa puncha venden en mercado y acá en la feria también. Número de contratos kanchu? Sí, A ver, niykuy. Los números de contrato para envíos a diferentes lugares, a Abancay, a Cusco, a Lima. El número es 9761 30 086. Lechonpaq riki. Kusa, kusa, ahora sí, panilla. Kaypi rantiykuchka panichanchik. Suave, despacio, reina, despacio, despacio. Kaypipas vendikuchkan qhawaychik paniykuna. Panichanchik qhaway mikurparisqa. Imaynam anuka warma mikun anchaynaraq riki simin quntata. Kusa, kaypipas kachkan panichanchik, a ver. Pani, imaynallam? Allinllam turillay. Qam imatataq vendikunki? Motitam turillay vendikuni, lechón apakuqkunam apakun motita, gustanmi moti apakuy. Ah, ya, o sea, lechonta rantikuqkunaqa motitawan rantinku. Sí, turillay, motichantintam apakunku siempre compañachin.